Thảo au đau hang én nư, thảo khóa điên khóa đôi, thảo pinh tăng mạc chao, sen châm ngân bên păng. Thảo au tuổi tai đi, thảo au thun xa đi, máy mạc, mỏi lộ mỏi tăng mạc đi lộ. Mỏi mà na mỏi ta ca cô mị thun, thảo pang phải nang thun, thảo pang ta mang tay. Cái kén khân bình mà nang tay cao sương, cái kén khân lùng tưng nang thiên cao cắn cao cái cổ bằng. Thảo cái ngân bầm lệ, thảo au tu mũ bao, thảo au tha mũ lùng. Thảo mũ bao thay bông, thảo mũ lùng thay đầm, thay au tha mũ phủ, thảo au mũ, thay au ổ bông. Thảo mũ bao chụp bình, thảo mũ lùng chụp mà, chụp bình mà pham kê hùng cha, chụp bình quân hùng xê. Thảo mà lùng mà tì chụp pháp, thảo au thun mà áp mà chụp thay. Thảo mũ bao păng công, thảo mũ lùng păng chức, păng công chức mê sinh công đinh mê mù. Thảo au áp mũ tam xê, thảo au păng tam lệ, thảo au cổ thứ giang, thảo au ma bấm hoa quang. Thảo au bang hôm bang pê sinh, thảo hôm kim hôm ngân mê mù, thảo au lệ câu lùng câu sang. Thảo au cô tam xê, thảo au păng tam lệ, thảo au kim cô bốc lung lư, thảo cô thượng cô ba cô bốc. Thảo au thun ma na bốc mũ sưng, thảo tông cô lùng đinh nhà mê mù. Thảo tông ma tai an, thảo tông lươn tai en, tông bộ đến kinh, tông kinh điện trà, tông tai bấm thảo ba sư, thun đá ỏm mê sinh. Thảo au thun pê la cái tơ cai, thảo mù vai tơ làng, tơ thay mê sinh cái kinh cái ngân mê đề. Au lăng mà. Au lăng mà tua. Au lăng mà tua. Kinh nhau. Thảo lăng ngã păng sư đơn lùng păng sếc tam mông sếc pê tông sư păng sư sếc tam păng păng sư kinh đàn bố. Thảo au thơ tai cái đón khăn, thảo au thơ tai đăm đón đi, thảo au mây bay mưa xịt tổ, thảo au thơ mây ô tô kinh. Mây bang ma tua sổ au lê, mây tì ma tì tì au măn, khăn khổ khăn mê thực ta con, khăn đông khăn ta số kê ma. Tua tô đảy tô măn pát đi, tơm đi đảy tô đi pát đi. Ê, ăn xong mắm páng mi chong thăng. Thảo au tô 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 chạy leng, thảo au tô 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 chạy leng, thảo au tô thảo ăn, thảo ăn say tăng. Thảo ăn đảy chà đa khăn, thảo ăn đảy khăn si chai, thảo bơ sư si chai. Thảo au map lông ngam, thảo au ngang lông ngam, thảo au pet ta đảy ma ca, thảo au đảy ha lông. Ma ca thảo đảy bi tị bê na bác quan thảo đảy tăng bê ta, lông nam sỏi ta bê bố khai con tông. Kim chỉ vào đấy, vào đấy. Khỏ vào, khỏ vào bảy cái. Con bác soi ưm mơ ma quan, ma pon sở ưm mơ ra thị thổ công, ngã ba thôn đồng la pon công. Này là gọi thôn Đồng La nè. Tana pô năm mê nai, bản pô cai mê pô, pô kí cun nu bản kín nương, pô công cun nâu pô nương kín bốc. Lăng ơi soi ta mơ tô kí mi pang, soi nhung bữa tô công a mi lê. Lê này lê nọng em mông cha ba ti ông sể khâu năm du cháo là bố bê, gần sen du tu đơn bố thích. Ba sể ngắm đây mơ tô khay, ba sơ kinh đây văn tô kinh, chếp bé ngô văn, chếp tam cháo văn ma chếp kinh. Đa cú cà na nang tay chào ta, đa ta khăn nang kinh bao đi, tao pe cú đơn đây bình pe, tao pe kinh cha che kinh. Cú tang cú cho nê tang, song pang sa ma pang chon nê tê, bấm nưng pay cha yan sầu a. Thế rồi bây giờ hai bầu làm thế nào nhỉ? Cái đỏ xanh đi đâu hết rồi? Để tí hỏi chị. Mà đừng cần là châu lộc châu sa, ê, chai pẹt cổ lai lai, chai quân mộ quân sai, chai căn sưng tí mà sưng mộ kỳ. Chai căn sung căn ác căn sư căn tôn, chai mùng rùng sang dinh chang lộc chang tốc chang đùng. Lê này bữa tăng khăn, tăng này khăn tăng vi a, lê này bữa ti cầu, pang này bữa ti tổ. Lê này thầy au săn mung cô, pang này thầy au ổ gom săn, lê này lê chụp bình, pang này pang chụp pháp. Chụp bình na pháp kê hung cha, chụp bình quân nông thể. Chụp ma luông ma mưa chụp pháp, chụp ma ác ma chụp thầy. Chua bình ma tu tâm tham phá, chụp bình quân tu nhà tam bộ, bình tu phá tu lùng, bình tu tâm tê tân. Bình ma khăn cô khăn cô thiên, bình quân khăn ma hồ thiên ta ma ăn mơ thiên khăn chào bình thiên mông chào phá tân. Bác ca sầm dơng bốc cai pang, bác căn sầm dơng ma cai cua lùng nam nhắm kinh tha lai a tung. Con nam răng soi hương lai ta, ăm soi ta khẩn phải kê, sắp tí tỉ sang sừng, dễ sinh nơi nang sừng. Nang a nang cun sa ma pek na, nang a nang cun sa ma. Soi ta mơ bác ca mi cang, soi hương mơ bác quan, na mi lê, lê này lê, a nong em mông cha, pang này pang mông sưng. Khâu năm ma tu cháo la bố pek, ngân sen tu tu lương bố thí, bạc xe ngắm đầy bự thuốc thành. Bác thư chân đầy văn thuốc sinh, văn này a thích thuốc văn thi tam, chào văn a thích sinh. Đa cu cà na nang tay sao tang, đa tang khăn nang tin na sao vi. Sao bay tu lưn nao cha ti đe bình bek, sao bay tu cha che bình nao. Tu lưn đe bình an la mát mẻ, song cu tam cu chon nê tang, song pang tam pang chon nê đa lê. Lê này dai sa pang dai an, lê tăng căn pang căn tăng, ya lê sụp cầu pang mưa sinh tông. Lê này thầy au thana mông cổ, pang này thầy au ô bông ngôn, thầu ô cung cha ba ông thề. Mê ốc dơ̆ng chả va dơ̆ng sể, au tăm muôn chết pếc ma chả ta ăn ti kếc chơ, ma chả dơ̆ng kếc ti. Ma chả tăng sắm sơng, ma chả lơn sơng hỏi, ma chả tăng su chỗ kin nê, ma chả lơn su chỗ chả ma chả. Nà nảy nhăng mi lễ chỗ pinh, ti pang chỗ pháp, chỗ pinh ma pháp kê hông chả, chỗ pinh quân hông thê. Chộp ma lông chô pháp chộp au ti ma ác chô say, bình du phá ti lông, bình du tâm ti tân, bình ma khăn phú phá ca phú bình. Bình quân khăn nu xin ta ma, ti khăn nông chao pháp. Ma chả tăng lăm pay, ma chả lơn văn con, lông lan lông chả ti minh pê, chả chếp minh chứng đảy minh ăn. Ba ca sâm dâng bốc cai pang, bốc quan sâm dâng ba cai cu, lông nam nhăng chín xa lai tù. Con năm nhăng soi hương lai ta, soi thả bư thầy kê, ya mùng cha, lộc cha pháp chính tăng cha. Thân tay quan lầu tăng, ma ta phục cô lô thiên chứng. Soi ta mơ bác ca mi pang, soi hương mơ bác quan la mi lê. Nê nai lê hông cha, pang nai pang hông thê, khâu năm du chao la bồ pê, ngân sen du chu đơn bồ thịt. Bác xe ga ngắm đảy mứ sộc say, bác sư kín đảy văn sộc sinh, văn nai thịt cột văn sĩ tam, chào văn na sĩ thúy. Tê nai cơn nang tay thao tang, bác nai cơn nang tin, ti thao vi, thao pê tô đơn lông cha đảy minh pê, thao mơ thun cha chê chứng đảy bình an. Song cu sam cu chọn hết tang, song pang sam pang chọn hết đê. Lê nai lê Thái bong, pang nai pang Thái đăm, Thái au thana mông cô, pang nai Thái au ô bong mông. Tàu ốc hông cha ba hông thê, mê ốc dâng cha ba dâng thê. Nai au tăm môn chết pếc ma cha tăng lăm pay nai ma cha lơn tăm con, bồ tăm môn chết pếc chu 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 tay con. Bồ khăn chăm mê mê du tu lao tay khô. Tana nai nhăng mi lê chụp bình, đi đi pang chụp pháp, chụp bình ma pháp kê a hông a chăng. Chụp au ki bình quân hông thê, ma lông mơ chụp pháp, chụp au ma ác ma chụp say. Chụp bình ma du tăm sam pha, chụp bình quân du nhà sam pô, bình du pha ti lông, bình du tâm ti tân. Bình ma khăn pô phak pô phin, bình quân khăn hô xin ta ma, khăn thiên bác chao tông, khăn xin lông chao pháp. Ma cha tăng sắm sơng, ma cha lơn sơng hỏi, tu lơn nông cha ti minh pê, cha tê minh chứng đảy bình. Ma ca sắm dâng bốc cai pang, ma quan sắm dâng ma cai tu, lục nam nhăng chín xa lai tu, con nam soi hương khăn lai ta. Soi cha khăn say kê sắm cha say kê lơn cha, chu cha nghiên cha thiện sinh thiện pao pháp dẻng sinh say sinh ni chi sáng tô thang. Phúc chính chung văn song sam bi chô pháp. 7, 8 pi chổ tanh, soi tha mư bác ca mi pang. Soi yơng mư bác pa na mi lệ, lệ này lệ hùng ca pang hùng tử, lệ tài sao pang khân ta yan. Lệ tăng căn pang tăng vi lệ 19 pang 10 tô, lệ này mư câu lộc câu sai, câu lộc ti tâm cai, câu sen câu sai ti tâm làng. Mi lệ câu công danh sự nghiệp thì lăn bao hoa họ, hùng cha ba hùng thế. Lệ này lệ chuộc binh, pang này bơ chuộc pháp, chuộc binh ma pháp kê tân say, chuộc binh quân chuộc binh chô say tân năng. Binh tu phạ ti lùng, binh tu tâm ti tân, binh ma khân khô phạ tu binh chuộc binh quân khân nua tin ti ta man. Ma cha tăng sa ma sương, ma cha lưm sương ngòi, thơ ngắm a ti pao lùng pao lan. Ma ca sâm dơng bo cai pang, ma quan sâm dơng ba cai cu, lùng ngắm nhăng tin sa lai cu. Cắt ma tinh cu để nó au cắt bài phơ cả. Cắt bông mà. Cắt cái bông mà au tiền phòng hơn chưa. Sai ta cà sai kê vi cha, sai kê mi nhang cu tai ông tông kinh pek sik tai ông nana kinh pia căn tắc tao linh. Sai kê ki dung thị quang, vi sinh chung pháp dung pháp phùng, vi minh chân sinh dung sinh pang. Phua tông pháp chế pháp chân chân công hà linh vi sinh đi, vi tư đen, vi tình phương, phong tam vi chu pháp. Pên câu vi chu say, soi sa mư bác cả mi pang, soi hương mơ bác quang, la mi lê. Lê này lê hùng cha pang, pang mua sê lê này mư chai sa pang, khân chai hàn, lê tăng khăn pang mư tăng vi. Lê này mư 19, pang này mư 10 tổ, lê này pang công chức mẹ sinh, pang này pang công sinh mẹ mù. Lê này khân câu lộc câu sai, câu lộc du chang cai, câu sen câu sai du chang ngang, câu công danh sự nghiệp đàn báo chang. Nana bao đây nâng quan tiên chức ti giả chung sâm dường can nâu ti chung ý. Lê lôi chung pang mơ lôi chô, lê này thầy áo sana mông cổ, pang này thầy áo ổ bông hồn, thảo ốc cung cha ba hung khê. Nia sam đăng đa sam số, ết gột văn nhi, ết thôn ên nốc nhi pi ti lên cúp. Mẹ ốc dâng cha ba ti dâng xê, nhi đăng đăng nhi số, hà ngột văn nhi chết thôn ên, thôn cúp ti hưng pi thôn ên hưng mư. Chả hốc cúp ti lên pi, lộc lan khâu nằm ti bố peng, ngân sen ti bố sinh. Chưng mi lê thầy vong, chưng mi pang thầy đăm, thầy áo sana mông cổ, thầy áo ổ vong hùng. Chưng mi lê chủ binh, nhằm mi pang chủ pháp, chủ binh ma pháp kê hùng cha, chủ binh quân hùng sĩ. Binh ma gai bố thải khô, binh quân bố thải eo, binh ma nhăng du tama sam pa, chủ binh quân du nhà sam cô. Chộp ao mạ luông mạ chô pháp, chụp ao kỳ mạ ác mạ chô thầy, binh nhà khân khu phắc khu phin, chộp binh quân khân nu xin ti ta man. Khân thiên bắc chào tông, khân thiên mông chào pháp, khân tu lang mẩn pay, khân tu lơn văn con. Tu lơn nông cha ti minh pek, cha chek mẩn chưng đảy bình an, lộc lan đảy bình an mát mẻ. Bác ca sâm dâng bóc cải pang, bác quan sâm dâng ma cải cú, lúc nam nhăng chín khá lai tù, con nam soi hương khân lai tam. Soi sa khân say kê chu cha cốc pháp ke mẹ pháp rong ơi. Mưa say sen say pháp năng a sa nang tên nang tay côn dăm chết a bên bên sầu. Mưa say kê tổ sư thanh sư pháp sư chữ bị vang quang. Pháp thua pháp tạo sang, pháp ba nguyên nguyên lộc, pháp bí huyền đơn, say kê chu cha tạo lẹn, say kê ông sư chung, xin công hùng đi minh. Tiền quan tăng lao tăng mã tạo phục pô lô tin chướng, song sam vị chô pháp, pet cầu vị chô thầy. Soi sa mư bác cả mì pang, soi hương mư bác quan, na mi lê, lê này lê, nong em hùng cha ba hùng sê. Song cu sam cu chọn hết tang, song pang sam pang chọn hết lê, lê dài sao pang chân trái hàn. Lê tăng khăn pang tăng vi lê sứp cao pang tứp tô lê này pang công chức mê sinh, pang này pang công sinh mê mù. Lê này thầy au sa na mông cô, pang này thầy au ô vong hồn, thầu ốc khung cha ba hùng sê, mê ốc rừng cha ba lưng sê. Lê này lê chụp, pang này pang chụp mã, chụp bình mã pháp kê hùng cha, chụp bình quân hùng sê. Chụp au ma luông mơ chụp pháp ma ác chụp say, chụp bình ma pháp kê tân say, chụp bình quân chụp tin chụp say hùng cha tân năng. Tân năng đảy pên quan, tân say đảy pên quan, đa pên chướng. Bình du pha ti lung, bình du tâm ti tân, bình ma khân phu, phật phu pin, bình quân khân nu xin ta man. Khân na ti cốc pháp ti mân pay khân ti chô then chô say văn na có nơi. Bình ma mân bố đảy thai khô, bình quân mân bố đảy thai heo. Song bình ma khân thiên bắc chào tung song bình quân khân thiên mông chào pháp bờ tu đơn nông cha đảy bình pèng. Cha chết mân ti đảy bình an, bác cả sân dưỡng, bác cai pang, bác quan sở dân và cai cung. Mông nam nhăng chín thả lai tu con nam soi hương khân ti lai tàn soi xa khân tay kế bê cha cốc mi hổ chô mi tay. Nang a sa nang tin nang te lao tăng côn khay kế bê cha bê pháp xin ết công tào thang nhị công a. Song sen a tù say song sen tù mốc pa tang phả na tang loi păk tang phả na tang sen say kế bê cha say kế linh văn xuân na. Song cam bê chô pháp bết cha chất bết bê chô say soi sa mư bác cả bê pang bác quan bê lê. Lê này lê hùng cha pang hùng sê khẩu năm du tơ tị bộ peng ngân sen du tu nhà bố thịt bác sê ngắm đảy mư thục say. Bác sư kinh đảy văn sộc chính đa cú cân nàng tay sao tang đa pang khân nàng kinh tao vi tao bay tu đừng đảy bình pẹt. Sao mư thun cha chẹk bình an tu đừng đảy bình an na mát bê. Song cu tang cu chọn hết tang, song pang sam pang chọn hết lê, lê này pang công chức mê sinh công binh mê mù lê khao chung pang khao chô. Lê này ya, đừng na cầu lộc cầu sai cầu lộc chang cai xin sai chang hang công công dân lê bê. Lê chang ca na pang tăng vi chụp tổ ti ni vi ti quảng tua đơn nổ cha đảy minh pẹt cha chẹk văn chứng đảy bình an. Ma ca sâm dâng bố cai pang, bác pang sâm dâng ma cai cu, lục nam nhăng chín xa lai tu soi hương lai tam. Soi xa cân tay kê, dâng cha cúc cô chô tay dâng tào sinh tào binh pháp bùng, tay kê linh văn xuân, song cam đi chô pháp. Khi a bác chô tay, soi tha mư bác cả mi pang bác quan mi lê. Lê này hùng cha pang hùng sê, lê ai sao pang cha yang lê tăng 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 mi lê tăng cao pang sụp đổ. pay au chăn mông cu pang nảy tay au vong. Lê nảy lê chộp pinh pang nảy pang chộp ma chộp pinh ma pap lê măn pay chộp pinh quân chô cay cân con. Kơna tiên bát chao tông tiên bông chao pap ma lung mơ chô pap ma áp mơ chô cay nha. Bác ca chăm dâng bác cay pang bác văn chăm dâng ma cay cu lung nam nhăng chín cha cu con nam soi cân lai ta mưng. Soi sa cân say kê hông cha nông cha hông cha cốc mi hông chô tí mi tay. Nang ma sa nang xin nang tay côn dăm ngô vên chết vên vên rồi bưa tay kê. Pháp bơ lên pháp di pháp sen pháp cai tảo khang nga pháp sen pháp sen say kê xin công chu tung sau song tam mi chô pháp. Chết pet mi chô tay soi ta mơ mắc cả mi pang mắc văn mi lê lê nảy lê hô ta pang tê. Khâu năm đu chao lạ đu peng ngân sen dù cha lưng đu thịt bạc sen năm nảy mơ chô tay bạc sư kên tay văn chô kính. Na cô kơna năng tay sao tăng pang kơna năng kinh tao bi tu nơn đay mưng pek cha chek mưng chứng đay binh nhang. Song cô sam cô chọn nết tăng song pang tam pang chọn nết lê dài sao pang chai ap lê tăng căn pang tăng bi. Tê chua cao pang tung tô pang lê mê xin tung đinh mê mơ. Lê lôi chung pang mê lôi chô lê tay săn mông chô pang tay au ô bóng mê. Lê nảy lê chô pinh pang nảy pang chô pháp chô pinh ma pháp kê cha chô pinh quân nông lê. Pinh tô pha tí lông pinh tô tầm tí tân khăn khô pháp khô pinh pinh tân khăn khô xin ta ma. Kơna tiên bác chao tông cân tiên lông chao pháp bác cả tông tơ bác cai pang bác cả tông tơ ma cai tu lông nam nhang xin ta tông. Con nam nhang soi hương lai ta soi sa cân say kê hông cha cốc mi ô chô tí mi say. Mơ say kê pháp pà kinh pháp pà kinh pháp pân pháp tân pháp pà kinh. Khong sam vi chô pháp ma tao phúc ô tinh chương khong sam vi chô pháp chi bạc chô tay. Soi sa mơ bác cả mi pang soi hương mơ bác văn mi lê lê nảy hông cha pang hông tê lê dài sa pang dài à. Lê tăng căn pang tăng mi lê sứp cao pang sứp tổ lê tay săn mông cô pang nảy tay au ô mông. Bác ca sâm dâng bốc cai pang bác văn sâm dâng ma cai cô nông nam nhang chín sa lai tô con nam soi lai tam. Soi sa mưa say kê hông cha say kê dâng cha nghiện cha sâm cha pun cha la cha dê cha lâm cha lư cha. Sam chap ti pô chau cô gà tin tăng lục đô say kê tập ti ti pô bên ăn ma lăng cây ô ma sai. Ai cha đang chứng sê tập cha đang chủ thể song sai chân nít sai soi hương song song chân nít cùng soi sang. Soi sa mơ bác cả mi pang soi hương mơ bác quan mi lê lê nảy lê nong em hùng cha pang nảy pang hùng sê. Khâu năm tu tơ tị bồ peng ngân sen tu tu nân bồ xịt bạc xịt năm đây mự sụp say văn nảy sụp sinh. Tua tao tăng pang tao vi tăng khăn pang tăng vi sâm cao pang sâm tổ. Tu nảy á cầu lộc cầu sai cầu lộc kinh kim cai sen sai tầm nàng cầu công danh nha sự nghiệp. Đi á lê chô pinh pang chô pháp để nảy say au ta nang hùng tổ pang nảy say au ô. Bác ca sâm dâng bác cai pang bác văn sâm dâng bác cai cô nông nam nhang chín sa lai cô con nam soi hương lai ta mưng. Khăn sai ké hung cha, sai ké cha, ké cha ni cha, hua bun cha, tui tam bun bun teng bun quang tui ta si. Sa ta mư bác cha mi pang, soi hương mư bác quan mi lệ, lệ này lệ hung cha. Pang này pang si hung sể, khảu năm du tơ si bổ beng, ngân sen du sung lươn bổ xích. Pác se ngắm đảy mư sốc say, pác se kin đảy văn sốc sinh, đa cu cân nặng tay sao tang, đa pang cân nặng sinh sao vi. Sao pe tu lơn đảy minh pe, chả chết đảy minh nhan, tu lơn đảy minh nhan mát mẻ. Ni này mưa dai sao pang khân dai hẳn lễ tăng khân pang tăng vi lễ sụp cầu pang sụp cầu pang công chức mẹ sinh pang công đinh mê lễ. Ni này thầy yau san mông tu pang này thầy yau mông hồn lễ này lễ chụp binh pang này pang chụp ma chụp binh ma pha ba kê tân say chụp binh quân chụp say sân nặng sân nặng đảy bên quang sân say đảy bên can bên chớ. Chô ma luông mưa tia chô phát, chô ma chô say, binh ma lua phả tì lung du tâm tì cân cân chô phát khổ binh nu kinh tì ta mần. Ta cá sâm dâng bò cai pang, bác quan sâm dâng ma cai cu lông nam nhang chin cá lai tu, con nam soi mưa lai tam. Soi sa khăn say kê tu tam tơng quan, soi hưng khăn tu nhà tơng cả, tơng bân quan tơng phép tu lầm quan tu mó kê. Soi sa khăn tơng cả mi pang, soi hưng khăn tơng quan, na mi lệ, lệ này hung cha pang hung tê. Tê này tí chai chao pang dai ăn lễ tăng khăn pang tăng vi sụp cầu pang sụp cầu pang công chức mẹ sinh công đinh mẹ mù. Lễ này ao cho nuôi cô pang này thầy ao vong ngôn lễ này chụp binh ma pháp kê tân say chụp binh quân chô say tân nặng. Ta ca sâm dâng bò cai pang, bác quan sâm dâng ma cai cu nông nam nhang chin sa lai tu con nam soi hương lai ta. Soi ta khăn chăng ngã mi tam, soi hương khăn chăng lâu tam mi, soi ta khăn cô chi na nhà, soi hương khăn cô ta na tam. Soi ta khăn na tam sap sin, soi hương khăn nu sin ta ma, lăp mơ tân lô cô y tân mơ soi lô kinh. Lăm mơ sân nô a, ca ma ca bô căm pa lin tao, khay mau bô căm tao lin sik, lăp mơ sân chi chik kơ tân mơ sê si châu. Keo cưng bao khay tu, keo nô dùng khay ta, bác ca khay ta, lê ta khang, bác quan khay ta khang ta kít. Khay khâu tu mày pên bác tí yom hưng, khay khâu tu mày pên hưng tí yom bác bê na mi song tê bê lăng bê tí hưng. Song con mi bên tan, song hăng mi pek ma, bên nọc hưng bên sa pek các bài tí bên song. Lông nam lay ma khâu sao ma bác ông con nam lay lông khâu sao lông bên bác ca bác ca tân sô chạp khâu chưng bác quan tị phưng nưng khâu ta mây. Lông nam lay đay sa ma không con nam soi đay hương tị ma khai piu đay ma thưng khai bác quan. Pay đay ma thưng nhà thưng seng bác ca bác ca nâng công an pao nam bác quan nâng công an la pao mô nâng công nam ca mưng seng pao. Pao mưa say chô hông cha ép ninh say chô tuần tì mưa pia bốc pia binh. Say chung thôn niên ꞌva pha ꞌmạ, ꞌva đảy lai lủng báu táp tai, pung đảy lai lẻn lai con ꞌmự táp ăn. Khay chô ti tốc ti pá tương, khay ꞌmí ꞌmướng tốc ꞌmướng pá thử, độc nam pá ꞌminh têm páo. Cô làm cách nhà cô 20 cây. Páo ꞌmự khay chô dơ̆ng chả ꞌnị ꞌninh, khay chô nghiên chả ết ꞌninh, khay chô tốn si ꞌmự pia bốc pia ꞌminh. Páo pay chả pay phả sang ꞌmá ꞌnhắng sắp song. Khay chung thôn niên ꞌmự pha ꞌva pha ꞌmạ, pia đảy lai lủng báu táp tai. Pung đảy lai lẻn lai con ꞌmự táp ăn, khay chô ti tốc ti pá tương, ꞌmướng tốc ꞌmướng pá thử, độc nam páo ꞌminh têm ꞌmá páo. Páo ꞌmự lông ên ꞌnọ chung chả ết ꞌninh, thử lông ꞌminh ón tiu bố pay, ao quang mê tăm quay bố khóa, ꞌminh ón chiêu binh mã pá phung. ꞌMinh báu ꞌminh bang chiếu nủng tưng, bên pháp kế tai binh mã chắng hả tô xin, tai binh lông chắng hả lâu tô phung. ꞌMự sai tê căm ên tương chả, ꞌmự sa tí căm sung tương cả, ꞌmá cả tê tốc tê pá cưng, bác quan ꞌmướng tốc ꞌmướng pá sung. Nung năm páo ꞌmí têm páo, páo ꞌmự độc ên ꞌnọ ꞌvi chả, sơ độc ꞌminh ón tiu bố pay. Ao quang bể thăm quay bố khóa, ꞌminh ón teo binh mã pá phung, quan báu quan bang teo lủng tưng pháp kế. Seo binh mã chắng hả tô xin, seo binh nông chắng lâu tô phủ, ꞌmự sai tí căm ꞌmự tương chả, ꞌmự ta tí căm sung tương cả. Bác cả tê tốc tê pá tương, bác quan ꞌmướng tốc ꞌmướng pá thử, lốc nam pá ꞌminh têm páo. Nung ꞌnị tương chả ꞌva tương sể, sể lốc ꞌminh ón tiu bố pay, ao quang mê tăm quay bố khóa, ꞌminh ón teo binh mã pá phung. Quan báu quan bang teo lủng tưng pháp kế, teo binh mã chắng hả tô xin, seo binh nông chắng hả lâu tô phủ. Bác cả tê tốc tê pá cưng, bác quan ꞌmướng tốc ꞌmướng pá thử, lốc nam pá ꞌminh têm páo. Lốc ên ꞌnọ nung chả ꞌva nung sể, sơ lốc ꞌminh ón tiu bố pay, ao quang mê tăm quay bố khóa, ꞌminh ón teo binh mã pá phung. Quan báu quan bang teo lủng tưng pháp kế, teo binh mã chắng hả tô xin, teo binh nông chắng lâu tô phủ. Bác cả tê tốc tê pá cưng, bác quan ꞌmướng tốc ꞌmướng hả pá sơ, lốc nam pá ꞌminh têm páo. Páo ꞌmự lốc ên nung chả ꞌva ống sể, sơ lốc ꞌminh ón tiu bố pay, ao quang mê tăm quay bố khóa, ꞌminh ón teo binh mã bác cả tô phung. Quan báu quan bang teo lủng tưng bác quan tô chảu, bác cả tê tốc tê pá cưng, bác quan ꞌmướng tốc ꞌmướng pá thử. Lốc nam pá ꞌminh têm páo. Chắc này lo chăm xa thế, lo mà chăm. Páo ꞌmự lốc cả páo ao, nong em nong chả páo ống sể, ê tăng đăng ê la sổ, sể cáu cô tê tì. Páo ꞌminh têm páo lốc chiu ống chả, hốc đang đang lốc cả sổ, sể pet tì đin cô, đang páo ống chả ết đang đảy tì cáu cô tê tì. Tua liu ống chả páo ống sể, liu đang nhị tì pi mưng tì đin cô. Tua páo ống chả páo ống sể, đang đang tì sổ, đảy tì cô tê tì. ꞌva công cha ꞌva hông thê đa đăng đăng ê đa sô đảy ê sô pi ti linh công pao linh pao pao mơ mơm sơ pao mơ tam tô công. Pao mơ chết chi tô công đông la ngã ba bun. Chân đi tí pỏng công ban phố năm mê nai ban phố cai mê công tô tí công tu ban sinh nương tô công công hùa tô nương chân công. Chăng na tu năng pai có cơng quan xin đi, kiểu này tí khâu sama tổ tí, pai này tí khâu tam tô tung. Nong nam mau tô ký chứng minh, con nam mau thổ cùng nong tí chứng minh, mơ sinh ngộ tẩy sao cùng tí chứng minh. Sinh tăm thâu đăm đi, đăm chung đi thâu o cá ho cha, có qua mi ô thô tí mi say, tao con na tao phay. Pap pa kê pa ra kê ma lòng ngơ ra cốc tam lô, phay lông ngông cha lòng hết khổ tam tai. Sưng đăm con đăm áo na tổ tiên nông cha ba ti hồng thế, bắn này chân, chế phò bắn này bắn xịt tàn. Cha na chơ đơn nông cha mi ô tô pháp chỗ mi tay, tay kê hồng cha tay lông kê hồng thế. Chỗ ơi bên a bếp bằng song a bốc lộn pang, xin săn năng song song ba la đón đê. Lộp lan khâu năm tí bố beng ngân a sen mân a tí bố tí, mân a này mi lê a dài sao pang dài hẳn tí tăng pang pang mư tăng tí. Nê này mư 19 pang mư 12, nê này thầy âu săn mù, pang này thầy âu ô. Con chè đi, con chè xuống bàn đi. Nê này lễ chỗ bình, pang này pang chúc ma, chỗ bình ma pang kê tân na sa. Chỗ âu đi mình quân chỗ thầy lâu đi tân năng, tân năng đây bên quan, tân thầy đây bên quan bên chơi. Chô kho ma luông bơ chô pháp chô âu đi ma ác chô thầy thân thiên ba chao tùng thiên mùng chao pháp. Say kê hông cha say nông a hông sê năng ma na bốc đón pa năng sông hưng sông ba la đón đê tù nao tao na pay ai nao đây ta thân. Sa pông nhăng mi lê khao tưng, pông nam nhăng mi pang khao sưng, song bốc đi bên năng song bên song ba đi ta. Tưng na chu xin pai, cốc cang ban xin phiêu, phiêu này xin chết ra chỗ nhị chung, tam chỗ nhị chung. Đi ra ngoài thắp hương ở bằng bên ngoài nhá. Sinh nhà là chỗ nhị chung, sang chỗ nhị chung, na chỗ chết pet cau chỗ hồng, ta cốc quần miêu, chỗ pháp chỗ cung mi tay. Cái này bên đây đừng nè, để vào đây rồi để lên trên cái này. Chô chung hông cha ba hông tê ê ba la này lộp lăng khâu nằm bộ beng ngân sen bộ xích. Mi lê tai sao bang tai hà chủ lê a này mơ tí chủ. Có bao nhiêu bát hương là thắp lên. mang bánh dày đi. Bày hết lên. Chô khảu ma đảy, chô pháp ma ác, chô Tày, chô Thiên, khân thiên tắc chao, khân khân thiên mông tao. Ma cha tăng lăm pay đảy lăm con tể têu tai nhai têu chợt sống bi bi lan bao ma păn nảy căn tia lăm sam ma tù. Chok lan ta sinh pên ta mèo ta keo pên ti ta tiêu văn văn bân khai cú đảy khan rộc lan rộc ta pay khai hàng đảy đắt. Chô chung hung cha ba hung sể, nhăng yu bên khảu phang phang tai tai, bên đôi vai ti ma say đảy ti ma tui. Cô Lào hay lắm, hôm nào lên gần cháu đi ngựa cho cô. Chô chung năng ma na bok ti bên năng song hương song ba lê ta tu nao dao na pay ai nao ai ta tân. Rót ra bảo họ rót chè hết đi, mâm nào cũng rót chè đi. Mâm nào có chè là rót chè. Nhăn pông nhăn mi lê khao tưng, phải nhăn nhăn mi pang khao tưng. Chưng na chu năng pay, có cơm quan xin phiêu, phiêu này sinh thâu sa ma mê mù, pay này sinh thâu tam mê mù. Mê sinh piên phép năng cốc cáu đon pang, pin săn năng cốc kiêu la đon lê. Nê này a, lai lộc đảy kim bô lung ni, lai con a phú quý mộ lâm công, tận nay bằng công chức mê sinh, bằng công linh mê đề. Bằng nhà vua nhà bằng hòm mà bằng hòm bạc mê sinh, hòm kim hòm ngân mơ mê mù. Lê này là na bao hoa hùng cha nhị đăng nhị si pi ti lên khúc. Cầu công danh sự nghiệp a ti đà bố trang khan, sớm can bố trang khay. Ta na bao bằng công chức ca ti a mê sinh bằng công đinh mê mù. Đê này cầu công danh sự nghiệp, cầu lộc thêm cầu sai, cầu lộc ti chân cai, cầu sen cầu sai ti chân làng. Mê sinh năng ma na bok ti bên, năng cốc cầu cốc kiêu lê ta, tu nao dao na pay, ai nao này ta tân. Nơ pua nhăng mi lê khao thưng, bác quan nhăng mi pang khao sinh, chứng ngân chu năng pay, cốc cơng quan xin phiêu. Nung na ma au tung than xin say, có na năm bảo tung say xin chớ, bên tạt cả môi rừng, bên say nung môi mình. Ta phải đây 10 nén được rồi nè, 12 nén à. Say kê hôn ni năng song a bok đon pang, pin tăn năng song hương song ba, na đon lê. Tu nao dao na pay, ai nao này ra tân. Bảo nó ra ngoài kia đi. Chưng na chu năng pay, cốc cơng quan xin phiêu, phiêu này an song phak phak tu, pay này an song hương song ba phak tăng. An song phak phak tăng lê bên, an song hương phak tu lê ra, chưng na chu năng pay, cốc cơng quan xin phiêu. Em ơi, em à, lấy một ít quần áo à, ra kia xong cái vàng ấy cũng à, để đốt đi cho những cái vong hồn. Quần áo má này nhỉ? Ừ. Cho những cái vong hồn ấy ở chỗ cái cờ ấy. Phiêu này sinh qua mương tô tì, pay này sinh cá tam thổ công, mơ thổ công ngã ba đồng lạp. pọn công. Mang ra ngoài kia biết đốt luôn nha, sân đi. Ở chỗ mâm cờ ấy, không phải đốt đây đâu. Sênh mơ chai ba ti thị trấn niu lùng đôi đa mà sênh pọn công, thổ công pọn piêng ti pọn công. Sênh mơ thổ công cốc khu ti pọn công, thổ công ha lau ti pọn công, sênh mơ thổ công a sa mục bại tích pọn công. Thổ công sam kha ti pọn công, thổ công cô lai pọn công, na lai pọn công, song tham măn thổ ti, chết pê ra ti thổ công. Thổ ki piên a phép năng pác tăng đon pang pin săn năng pác tu ti đon lê ơi. Săn a nây a hò hùng cha ba hùng sê mi lê chai sao pang cân chai hàn. Lê nê mưa tăng khana pang tăng vi lê chớp cao pang mưa chớp sổ. Lê nây thay au săn mùng phủ pang nây thay au ổ vong hùng. Lê nây lê chộp binh, pang nây khân chộp pháp, chộp binh và pháp kế hùng cha, chộp binh quân chộp say á hùng sê. Chộp au ma lông mơ chộp pháp, chộp au ma ác ma chộp say. Binh dô phá tỉ lông, binh dô tâm tỉ tân, binh ma chộp khân a phô phắc phô phiên chộp binh quân khân nô xin tỉ ta man. Khân a thiên a bắc chào tông thiên mông chào pháp, khân chộp nát chộp binh khân chộp tông tỉ chộp ma. Tông sam măn thô tỉ chất pet phi thổ công năng pác tăng đon pang pác tu đon lê năng pác tắc tỉ bên pác tu lê ta pác ca sinh dăm tỉ tỉ tăng. Ba quan sinh dăm săn dăm ma tỉ lộ sinh bay tuôn phi điệp tăng năm phi păn tăng ngân sưng cốc tắc sưng nạp xe sưng căm pả tổ tênh căm sưng mư tô băn. Sưng tóc năm khắp lư sưng hắt tô tiêu lên sưng trong pháp mần bay sưng trong tay băn có na sưng pì ốc con nọng ốc nêm. Sưng hay ti bô pha sưng na mân ti bô phơn tông phông tay phông nam phông pắc phông chung dinh dợn ma nêm tiêm ti ma đung. Khảu pác tăng đon pang năng pác tu đon lê tăng cân tăng mi ti tăng mi tăng mi song năng con ti bô săng năng lăng ti bô hao. Sư khát mi sư mơ lông mày đốt quần áo cho nó chưa? Sư khát mi sư mơ lông mày, công khát mi công đầy lông bẩn. Cuốn đi năng pác tăng đon pang, bên sân năng pác tu đon lê. Tu nao dao na pay, ai nao nay ra tưng, ti treo nhăng mi lê khao tưng, còn nam nhăng mi pang khao sinh. Dăm ki ti tăng dăm mang du ti lô, tăng cân tăng mi ti, tăng mi tăng mi song. Năng pác tăng lê bên, năng pác tu lê ra, chừng năng chô năng pai, cốc gơng quan xin phiêu. Phiêu này mư chang ngả chang lông, pai này khân chang lô chang ma, chang ưng tắp pác ma, chang khay ma lưng xin. Chang khay lông khay binh lơn a tay, chang khay ma tướng quan, chang khay lăng tướng ca. Chang pay, hao ba cha, chị đi tao pay đây 10 nén, một tướng rồi mà, 12 nén. Chang pay ma tu phủ tu ai, tu chang quan tu lầu, tu chang sĩ lan quan, bên si a chiêu phương, tu lăng quan tu mốc, tướng bân quan tướng phép. Linh ơi, chang ma chang tu báu, chang binh chang tu khéo, tu cơ yếm ma khỏi chang, lùng kinh sai la chang ngang. Chang ma trong tham chap, chang ma ác bay binh, chang Linh sai sai ma, sẽ bán cái đang đâu, nó mà khám ăn này. Cái đang đâu. Phân phân chang đây ma lì bên, phân phân chang đây. 18 cái, bao nhiêu nhỉ? Ta, phân phân đi khẩu cái. 13 cái à? Không đâu, lấy cái hương thơm kia là 17 nén. À, đây lấy về. Đây rồi. 17 nén. Phân phân bố mi chô cai chở hùng khẩu hùng tí tung chở chung chở ký sai khẩu ọc quân bó quân binh. Sai khảu ọc quân chim quân ngăn quân mả khảu khao binh chô quân mả khảu quân mả pháp lung. ꞌmá lông khuôn bình pháp kế khảu khuôn ꞌmá tơng quan, chú khuôn đan tơng ca. Khảu khuôn ꞌmá chắng ꞌnạ chắng ꞌlẹo, chú khuôn lông khuôn bình ꞌnhá chắng ꞌnạ khảu khuôn ꞌmá kỉ si. Chú khuôn lông khảu bình ꞌnhá kỉ phả ꞌnạ khuôn pay song pham phan tính ꞌnhá, khảu pay chết pết phan tính keng. Tính ꞌnhá khảu khuôn ꞌmá lê bên, chú khuôn lông khảu bình kỉ ta. Khăn khăn ꞌmự chắng ꞌnạ tỏn bình, pết tang khăn chắng ꞌlẹo tỏn đa ꞌnạ tỏn pay đan đơng si. Tỏn pay lông pay bình đơng tay, tỏn pay ꞌmá tơng quan, tỏn pay ꞌnặm tơng ca. Tỏn pay ꞌmá chắng ꞌnạ chắng ꞌlẹo, tỏn pay lông pay bình chắng ꞌnạ, tỏn pay ꞌmá khảu kem khảu ngân khảu ai khảu công. Băn kem băn ngân băn ai băn công, sang kem sang ngân sang ai sang công, ết quan kỉ quan sam quan si quan. ꞌMự căm kem tỏn bình ꞌnhá, ꞌmự căm sung tỏn đan, ꞌsê ꞌmí phúc tỏn cai băn, điêu sưng căm tỏn bình, điêu sưng khuôn tỏn ꞌmá. Tính ơi, phăn phăn tỏn đảy ꞌmá lê bên, phăn phăn tỏn đảy ꞌmá lê bên, đi ta phăn phăn ꞌmự chắng khảu công. Lại, lại, lại khắp lần nữa à? Lại khắp lần nữa à? Đấy. Đùa, đùa. Cái này cho nó rực rỡ nhỉ. Năm mâu kỉ mê lục mê ên a ti ô công, còn năm mâu kỉ mê lục mê tăng công ti ô công. Mê ꞌmí ti si chắng ꞌlẹo, ꞌmí chảu ti si chảu chắng ꞌnạ, ốc tăm bang sau chắng, ốc tăm bang sau ti. Song nong ơi căm nang, song nong pă soi bốc mê tam, bắp năng păt soi, soi ngân tam bi. Săm mê đinh năm chê ang ti sai ư, mê tam ti chê kem chê ngân sai nả, song nong ti sai nả au tơng. Săm năng ti tơng ngâu pơ, sa căm căm đầu khâu pắc. Ơi, mong quả cho nó đi à? Hả? Hả? Thế chị đi. Sa mê căm căm bốc mát mư, mát đảy tắc tỉnh sơ, mát đảy mư sĩ chừng. Chê sai cân chắng ꞌnạ khay sư, pết tăng cân chắng ꞌlẹo khay kỉ, song nong khay yom bốc pay. Săm năng hảư hom hơng hom ba ốc pay, hom bốc pay song ngang, hom hơng hom ba pay song bơng. Hom bốc pay song phạt au nả, hom hơng hom ba pay song ngang au gì, song nong ơi săm năng. Sê the khăn chắng ꞌnạ khỉn xin, pên phan khăn chắng ꞌlẹo khăn khử, ết tông số phước nhị tông số lam sam tông a số ên. Pê na mi ên cải cả lông, pê lăng mi lông cải cả ngơ, cân sư lai bốc chăm, beng sư lai cang pay. Lai pé cak toi ngoi, lai eng cô ngoi tam, chun cai mọn cai cô cai xéo, cai pham đau phá đi phá sưng. Chun na khăn kỉ mê lục mê, ăn na khăn kiêu kinh năng ti chỉnh chang, mê lục mê sang khăn kiêu kinh kiêu ngân năng ti chỉnh mê. Mê lục mê ăn khăn kiêu kinh năng ti lê bên, mê lục mê sang khăn kiêu kinh kiêu ngân năng tăng lê sang. Sen kiêu ốc chắng phủ mê sam, phản kiêu ốc chắng ꞌlẹo sam mê, sen kiêu ốc chắng phủ mê bên, phản kiêu ốc sam chắng ꞌlẹo mê sam. Bác ca si ma na bốc lông ca, bác qua na si ma ba lông hung, ca mư ti pinh ma gom pinh, mư ta ti pinh pinh gom ma. Ôi, tỏm ƀing lông ti ốc khai, ƀing ma ti ốc khai lô lung. Ƀing păn ti ốc khua lô pang, ốc song sam ma thô ti chất phết ti thô công lục nam ốc thô ti khai ƀing. Păn nam ốc thô công ngã khai ma thô ki ma sung khai ki pắt thô công ma khai ki ƀing. Khai ma ác chê pang, khai tưng lông tưng ken, na xê lê lông nam máu bác cả lai tu, công nam máu bác quan lai tam. Nam máu bác quan lai tam, nam máu sai kê, thâm kê kê sang sưng. Kê xin nơi nang xin, nang cun nang pết ma, nang a nang cun nang, lông nam máu bác cả khai ƀing. Bác quan ma sung khai ki bác, bác cả ma ác khai ki xin, khai ma ác xê pang, khai tưng lông tưng ken xê lê, lông nam máu bác cả lai tu. Quan nam máu bác quan lai tam, lông nam máu khai ki mung cha, lông cha phắc đỉnh thăng cha thân tai quan lầu tăng, mạ tào phúc phù lô thiên chương, lông nam máu bác cả khai ƀing. Quan nam máu bác quan khai ma, bác quan ma sung khai ki bác, bác cả ma ác khai ki xin, khai ma ác xê pang, khai tưng lông tưng ken xê lê, lông nam máu bác cả lai tu, quan nam máu bác quan lai tam, lông nam máu khai ki sâm cha, luận cha, chu cha, nguyện cha, thiên sinh, thiên cao, pháp thiên sinh, khai sinh, lý sĩ, sáng phù tham. Phúc chính trung quân, thong tham vị chỗ pháp, ba chả đa pên vị chỗ thầy. Em ơi, lấy cái chậu về để đốt vàng đi. Đốt vàng đi, đốt vàng với cả quần áo nữa. đảy bánh quan, khay đảy bánh quan, bánh chưng. Lẻ đảy bơ khay khăn bông sổ, pang đảy khay au tong sổ băng bông. Lẻ đảy bơ khao chung, pang đảy bơ khao chu, khao chu bơ khâu lông khâu sai, khâu lông ti tem sai, khâu tem khâu sai ti tem lang, lẻ đảy bơ tăng păn, pang đảy bơ tăng vi, tăng vi su ti su ti ma, tăng păn su lòng mương tia tân. Leng ơi phong ma ti lòng khai lai tu, phong bên ti lòng không lai ta, phong ma lòng khai ti lòng cha ung cha. Khay tảo mơ nang a sa nang kê, nang tê pun đăm chất bên bên tôi. Mơ khay tê tổ chơ khay chơ phang chơ chơ vì ban quan. Pha la pha phang tảo sang sang nguyên miền rộng phạt phi miền đời. Khay a tê chủ cha tảo đèn. Khay tê ôm chơ tông tên công hùng tỉ mình. Bà tảo công cô rô tên a chơ. Song tan vì chô phang la tê ra công vì chô thầy. Khâu ba minh khâu cha lơn hùng cha mi lê lê nai mơ chuông bình bảng nai mơ chuông ma chuông ao ma luông ma chô pha ma chuông ao ma an ma chô thầy chô ba minh ma phang tê ma la mày chô ba minh a quân thiện thầy bằng con bình đu phạ tê lòng bình đu tâm tê tân bình ma tân a hù phang tu kê bình quân tân a hù tê ta ma lê nai mơ khao chô bảng nai mơ khao chô lê nai thầy ao thân a mông tô bảng nai thầy ao thong hù măng hù tăng lê nai mơ tăng phăng bảng nai mơ tăng vê tăng vê đu tê đu tê ma tăng phăng a đu lăm mơ tê a tân. Bình nai phong ma tê lòng khai lai tu phong bình tê lòng phong lai tam phong ma tể nang, nọng khảu tham kê khó sơ mi bản. Làm hết chứ ai bỏ. Kinh ơi, Kinh à, Kinh ơi. Có một cái dán ở trên đây. Kinh ơi, có con này dán cái bộ này lên này. Dán vào đâu vậy chị? Dán vào cái bùa đây. Dán vào cái đấy chị? Dán lên trên cái đấy.